Oke, balik lagi ke channel gue, dan di video kali ini gue akan nge-review keyboard mechanical jenis baru dari Cherry MV 3.0 RGB. Oke, selamat datang di channel Vince and Gadget. Nama gue Vincent dan hobi adalah Gadget. Jadi lu tau lah nama channelnya Vince and Gadget. Sebelum kita ke reviewnya, gue mau minta maaf dulu. Sekarang perekaman ini lagi hujan di belakang gue, jadi suaranya mungkin akan sangat noise. Cherry menghubungi gue secara personal dan meminta untuk keyboardnya itu dilakukan review. Dan keyboardnya nggak cuma ini aja, ada yang TKL, ada yang wireless juga, dan semuanya mechanical. Dan yang perlu kalian tahu, merek Cherry itu adalah bukan pendatang baru ya. Kalau kalian belum, yang mungkin sudah sering searching, keyboard mechanical itu sebetulnya paling awal diciptakan oleh merek Cherry dan dipatenkan oleh merek Cherry, diberi namanya Cherry MX. Dan mulai banyak peniru-penirunya dengan keyboard-keyboard yang murah-murah, Gateron, Utemu, dan lain-lain itu sebetulnya desainnya berpatokan dengan desain dari Cherry. Ada gitu, yang gue pegang sekarang, kenapa gue bisa bilang ini jenis baru? Jadi kalau yang biasanya dilihat itu selalu tentang Cherry MX. Nah, kalau ini Cherry bikin lagi model switch terbaru, namanya Cherry Viola. Oke, kita mulai ke what's in the box-nya dulu. What's in the box-nya, ya ini pasti box-nya box hitam. Dan kalau dibuka, sesimpel ada keyboard mechanical itu sendiri. Yang gue mau review adalah MV 3.0 RGB. Dan kabel USB Type-C to USB. Panjangnya mungkin sekitar 1 sampai 1,5 meter, warnanya putih. Dan itu kalau dilihat dari view-nya, ini yang versi full size ya, yang ada 6 pad-nya. Dan ini berbahan plate-nya, yang bawahnya ini dibuat dari aluminium beneran. Terus kita lanjut lagi ke bagian, ada tulisannya di bagian arrow key-nya, ada merek Cherry-nya sendiri. Warnanya itu chrome, di bagian belakangnya atau frame bawahnya itu dibuat dari plastik. Dan ini ada label merah, itu mereknya si Cherry. Terus kalau ini dia juga ada kakinya. Kalau secara build quality ini kokoh banget ya, karena dikasih tulang aluminium atau bagian cover depan itu aluminium. Jadi walaupun full size panjang seperti ini, buat di bend tuh agak susah. Terus tapi kalau dari keyboardnya ini sendiri, kelemahannya menurut gua, ini nitpicking sih. Jadi klip kakinya ini kalau dibalikin, ini kayak suara mau patah. Ada teknik tertentu buat ngebalikinnya. Ini gue kasih contoh ya. Buat ngebalikinnya nih suaranya kayak gini nih. Kayak suara plastik patah kan. Sebenarnya ini nggak patah, cuman klipnya aja dilepas gitu. Ini kalau balikin lagi, kalau gue balikin lagi kayak patah lagi nih. Itu suaranya sumpah nggak nyaman banget. Ya cuman kita kalau biasa pakai keyboard kan nggak dibuka tutup ya. Terus di bagian belakangnya ini ada Type-C port buat connect ke keyboard, ke PC ataupun laptop atau apapun lah ya, yang USB portnya bisa lewat kabel. Kalau mau dicari kelemahannya ya mungkin kurang baiknya adalah ini kabelnya persis ada di tengah. Mungkin kalau misalnya detachable itu akan lebih baik, detachable-nya bisa dikemana-manain atau mungkin dikasih routing dimana kabel bisa ditekuk-tekuk keluarnya lewat mungkin di samping kanan, di samping kiri, atau di tengah. Sekarang kita ke bagian keycaps-nya. Ini fontnya yang gue suka, fontnya nggak terlalu font alay. Ya paham lah yang dulu-dulu. Gue lihat sih ke depannya sekarang fontnya udah pada lumayan sih ya. Fontnya nggak terlalu alay-alay lagi. Terus di bagian atasnya ada F1 sampai F12 seperti biasa. Dan ada shortcut-shortcutnya. Misalnya naikin brightness, turunin brightness, volume up, volume down, ataupun di mute. Dan yang cukup unik di sini ada satu tombol khusus dari Cherry. Ini hanya untuk di keyboard Cherry, ada satu tombol di antara Escape dan F1. Itu gambarnya logo Cherry, yang kalau dipencet itu akan langsung ke softwarenya Cherry atau bisa langsung ke websitenya Cherry kalau nggak salah. Jadi ini keycapsnya itu sebetulnya mirip-mirip seperti Cherry MX series, tapi ini adalah Cherry Viola atau Voila. Ini warnanya clear, kalau dibilang rasanya seperti apa, rasanya seperti red switch. Jadi ini linear dan menurut gua silent ya. Jadi kalau yang gue lihat sepertinya keycaps ini berbeda dengan keycaps yang biasa si Cherry MX dan beberapa kemiripan peniru-peniru lainnya, itu bentuknya kan bentuk plus ya. Udah gitu dia langsung ke bawah arahnya. Dan menurut gue itu ada possibility untuk menjadi wiggle. Nah, sedangkan kalau ini persis juga di tengahnya ada plus untuk tempat naruh keycaps. Tapi di bagian luarnya dikasih tembok lagi, plastik yang bentuknya hampir mengikuti casing dari switchnya. Jadi lebih linear, untuk turunnya tuh harusnya lebih rata. Ini hasil suaranya antara keyboard dari Cherry MV 3.0 RGB dengan switch clear Cherry Viola, sama ini gue nanti kasih contoh sama
Vortex series VX5 kalau nggak salah. Ini pakai Gateron switch, blue switch. Oke, gimana menurut suaranya? Sudah pasti suaranya berbeda ya. Blue switch pasti clicky dan nyaring. Ini yang menurut gue mengikuti red switch, linear, jadi suaranya lebih silent. Itu jangan lupa sesuai dengan namanya MV 3.0 RGB, berarti ada fitur RGB-nya. Ada softwarenya sendiri untuk Cherry Utility Software kalau nggak salah. Dan itu bisa diinstal di websitenya si Cherry. Bisa langsung connect ke keyboard ini juga, asal connect lewat USB ya. Dan fiturnya, lightingnya ada 12. Nih gue kasih playbacknya, lo bisa lihat sendiri. Ya, fitur-fitur RGB-nya bisa gue bilang sudah hampir sama dengan fitur-fitur keyboard RGB pada umumnya. Full customizable, per keycaps bisa diganti warnanya. Rainbow-nya juga bagus, efek-efeknya juga semua bagus. Dan aplikasinya ini menurut gue seamless. Nggak ada bug sama sekali, nggak error-error sama sekali. Jadi bener-bener langsung pakai no problem. Dan di situ juga bisa ngatur keterangannya berapa persen, mau 25, 50, 75, atau 100%, atau full dimatiin. Atau bisa juga ngatur polling rate, bisa dari 250 sampai 1000 Hz ya. Itu buat yang suka pengen custom secara detail. Tapi kalau misalnya nggak mau pakai software itu, bisa langsung mainin dari keyboard ini aja, tinggal tekan Fn sambil F12, karena memang di situ untuk mengatur RGB-nya. Terus gimana untuk compilability, untuk modif keycaps-nya? Keycaps-nya kalau bisa gue bilang komparasinya antara dengan yang keyboard Cherry MX atau Gateron dan lain-lain lah yang sejenis. MX dan Viola, gue sebutnya MX versus Viola aja ya. Itu keycaps-nya masih bisa banget untuk diganti. Ini gue coba ganti coba komparasi dengan caps custom yang harus dibuat Cherry MX series. Itu masih bisa, cuman bedanya bentukan domnya sedikit lebih landai. Ya mungkin itu karena lebih ke desain keycaps-nya dari produsennya aja sih ya. Oke, kita ke kesimpulannya aja. Plus minusnya apa? Gue sebut minusnya dulu. Karena biasa penonton kalau dibilang ini dikirim sama produsen, pasti dibilang gue mesti ngebagus-bagusin. Nggak dibilang jelek-jeleknya. Ini gue sebutin jelek-jeleknya dulu. Yang pertama, tadi kakinya ini waktu dibuka itu enak, tapi pas dibalikin tuh kayak suara plastik patah. Yang menurut gue makin lama plastiknya ini kalau udah agak getas agak akan patah ya. Terus lanjut yang kedua, ini plus atau minusnya ya. Ini bodinya bahannya dari metal. Kalau yang punya rumah kabel groundingnya bagus, itu bagus banget karena metal ini rasanya mewah banget. Tapi buat rumah gua sendiri yang groundingnya kurang baik, ini bisa jadi PR banget karena akan sering nyetrum grounding. Kecuali gue mesti pakai sendal karet. Sama untuk di bagian belakangnya, untuk Type-C portnya hanya ada, walaupun detachable ya, hanya ada satu arah ke belakang. Tidak ada possibility untuk ke kanan atau ke kiri, dan kalau misalkan nggak dirubah portnya, nggak ada routingnya untuk belokin ke kanan atau ke kiri. Sebagai contoh, ini Vortex series, di bagian belakangnya itu bisa di routing kanan sampai kiri. Terus kita ke positifnya, karena ini switch terbaru, jadi ini sangat beda banget. Cherry Viola yang punya feel lebih linear, silent, dan lebih stabil tekan ke bawahnya ya. Karena seperti dikasih wall di sampingnya biar tekanannya lebih merata. Gue sendiri, karena gue sudah mulai menua ya, gue lebih suka keyboard yang punya feel yang silent dan tenang. Gue suka banget sama keycaps yang
sama switch yang seperti ini. Dan salah satu nilai positif yang paling dijunjung tinggi untuk gue ini adalah brand yang mengeluarkan memang paten dari Cherry MX series. Jadi keyboard mechanical yang mungkin bisa dibilang paling ngetren pertama di dunia, Cherry MX series. Jadi pakai merek Cherry rasanya tuh seperti ya lu punya keyboard barang ori. Walaupun sebenarnya lu kalau beli keyboard lain dengan switch merek lain itu sebenarnya ori. Tapi ini rasanya seperti merek yang paling pertama. Cuman mechanical, ingat ya, bukan cuman Cherry doang, ada Omron, ada keyboard merek lain yang punya mekanisme mechanical lain. Cuman kalau Cherry karena yang paling booming dan keycapsnya paling bisa diganti, jadi gue ada rasa kebanggaan sendiri kalau beli merek Cherry seperti barang ori. Dan tadi gue udah babi bu bebo panjang banget. Harganya berapa? Harganya kalau bisa dibilang mungkin ini di harga sebagai keyboard dengan switch terbaru dengan merek yang memang punya paten Cherry MX dan sekarang Cherry Viola, harganya di 1 jutaan dengan kondisi masih kabel tapi mechanical, full size, bahannya aluminium tebal banget, kokoh, dan kabel detachable. Ada lagi yang versi wireless itu mungkin 2 jutaan atau 3 jutaan, gue lupa. Ada yang versi TKL itu sekitar 800.000 atau 900.000. Jadi possibility-nya masih banyak banget. Gue sendiri meminta ke Cherry, minta keyboard yang ini khusus karena gue tertarik banget sama switch-nya model Viola. Oke, gue rasa video kan cukup. Like kalau suka, dislike kalau nggak suka. Share ke teman-teman lagi cari keyboard. Gue Vincent, thank you for watching. Sampai ketemu di video selanjutnya.